Kasamwo kumwail, kasamwo kumwail ni amwail ketin ketiketda. Soutik men ehukihong kitail, mehn kapehse me I pahn kin pwurala live rahn koaros. So pwehki mihmi nan field, de sohte sansal mehnia time ahpw pahn kin nantihong en men soangen soutik, eh. Soutik men ehukihong kitail, speaking faith. De koasoin pwoson. Okay, koasoin pwoson kaidehk koasoia dahme kita pein medewehda, ahpw dahme Kauno mahsanih me kitail kamehlele, me pid atail situation de atail irairen mour. Okay? So how do we speak faith-filled word? Ia mwomwen atail pahn kin koasoin pwoson? Eh? Nan Roman 10, iretikitik 17, I pahn wadek ni wai oh ni Pohnpei. Okay, tonight I want to share to us, encourage us to start speaking faith, because it's very powerful when we release word of faith in our mouth. It changes circumstance of life. It edifies our life. And without faith, we cannot please the Lord. Okay, faith is believing what the word says. So Romans 10:17, it says, "Consequently, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ." Okay? I always share that real faith come from heaven. Pwoson mehlel e kohdihdo sang nanleng. Kitail sohte kak kamwomwehiong pwoson, oh pwoson tep ansou me Krais tep rehtail. Okay, pwoson, pwe komwi oh ngehi anahne pwoson, kitail anahne ipwsapahl. Pwe Ngehn en Koht en kaipwihedi pwoson en Koht nan atail mour. Ni atail pahn kin rongorong mahsen en Koht, ih ansou me atail pwoson kin kokeirda. Okay, Roman 10:17, eri pwoson kin pwilisang ni rong mahsen en Koht, oh rong mahsen en Koht kin pwilisang ni padahk duwen Krais. Okay, so kaidehkte mahsen koaros anahne kapwulpwul ngehi wie rongorong. Ma mahseno sohte padahngki duwen Krais, dahme Krais wia? Krais pwoula. Krais ketikihong kitail Koht. Krais koadoke kitail pahn. Eri I men koasoia pwoson me mehlel. Pwoson me Kauno wie papahng, iei pwoson me ketikihong kitail. Eri ih kesempwal en pwoson wet pahn tepdo rehtail sang ni atail padahngki duwen Krais. Dahme Krais wia? E ketidohn rapahki kitail oh kamour kitailla. Koaros me pahn pwosonla Krais, re ahneki mour soutuk. Koaros me pwosonla Krais, re maiausang diparail kan, re maiausang doadoahk en tepel, kamarain en Koht pwadlong rehrail. Okay, nan Keieun Korint 2:16, kitail ahneki mind of Christ, kitail ahneki madamadau en Kauno Koht, pwehki atail submit, atail kapwurehiong Kauno atail mour. Okay, so pwoson kin kohsang ni rong mahsen en Koht me pwilisang ni duwen padahk en Sises. Keriaun Rom 10, iretikitik 8. Rom 10, iretikitik 8. E pil kadehdehiong kitail me, but what does it say? The word is near you. Mahseno mihmi mpomw. It is in your mouth. Mahseno mihmi nan ewomw. And in your heart. That is the message concerning faith that we proclaim. Okay, nan mahsen en Pohnpei, iretikitik 8 e mahsanih, mahsen en Koht mihmi limwahmw. Okay, ia mahsen en Koht? Neitail Pwuhk Sarawi, ma kitail sohte pahkpasang, e mihmi limwahta. Nan ewata, ma kitail koasokoasoia, mahsen en Koht mihmi nan ewata. Oh pil nan omw mohngiong. Okay, nan omw mohngiong ansou me kitail kin meditate. Dahwet meditate? Loson pwongih oh nekidala oh memorize-iala oh mihmi wasa. Okay? Mahsanih nan omw mohngiong, eri met wehwehki mahsen en pwoson me kitail kin padahngkiwei. Pwehki a mihmier me, a pwoson pahn kin pwariei. Okay, atail koasoi kan kitail pahn kin koasoi en pwoson. Dahme kitail kin kalap sohte koasoi en pwosonki, mahseno sohte me mah. Mahseno kitail rongete minister pah rahn sarawi wet manokehla. Okay, mahseno kitail sohte memorize-iala. Kitail me Pwuhk Sarawi mahsanih kitail rasehng, kitail rong nan class, kitail aluwei, kitail manokehla. Kitail wadekidihdo mahseno, kitail sohte loson pwongih pwehn wiahla kisehn atail mehn kamehlel. Pwe ma kitail kamehlel, a pahn osos wasa, oh a pahn kin pwariei ansou me anahne, Ngehn Sarawi anahne doadoahngki. Okay? Ehu ire me pil koasokoasoia duwen kitail en koasoi, koasoi en pwoson, koasoia mahseno. Madiu 12:34 kohdi. Pahn wadek wasao. Madiu 12:34 kohdi. E ketin mahsanih, Sises me mahsanih, mahsanihong irail akan me pwakpwakih, "You brood of vipers, how can you who are evil say anything good? For the mouth speak what the heart is full of." Okay, koasoia me, oh atail kak kin koasoia dahme dindir loalen, de nan atail mohngiong. A good man brings good things out of the good store up in him. An evil man brings evil things out of the evil store up in him. Okay? But I tell you that everyone will have to give an account on the day of judgment for every empty word they have spoken. For by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Okay, ma wadekohng kitail lokaiahn Pohnpei o. E ketin mahsanih, a ia duwen kumwail me rasehng snake kan. Okay, snake, kitail koasoier nan Pwuhk Sarawi me kaidehk mahn mwahu ieu snake, eagle mahn mwahu, lion mahn mwahu, me Koht Kauno karasaiong kitail en duwehte. A snake, kitail wadekehr, ih serpent, ih lipirap men, ih mwersuwed men. Okay, ih likamw men. Soun ketewehdi, soun pitihedi. Wasa mahsanih, a ia duwe kumwail me rasehng snake kan? Ia duwe amwail lokaia kan a kak mwahu nan amwail loal suwed? Pwe ewen aramas kin kapwarehda audepen nan kapehde. Okay, ni atail pahn kin men rong de men wehwehkihla aramas emen, kaiweite mpe oh rong dahme e ndinda. Ma koasokoasoia palilaud suwed, a kitail pahn ese me suwed pwariehsang nan suwed. A ma koasokoasoia mwahu, eri wadki loale mwahu. Okay, kitail me single kan, me saik pwopwoud kan, simpwutang kan, sinserepein kan, kitail kin kak pwupwukihdi lingan en aramas. Oh, e masamwahu, oh, e paliwar mwahu, oh, ih mwahuki. A ma kitail men rapahki me pid sipala mwahuki, linganki, a kitail pahn men ese loale. A kitail pahn ese ia dahme loale, kitail sohte kak kilang. Ahpw ah koasoi kan kasakasalehda loale. Okay? Koasoia, ia duwen, oh, koasoia, ia duwen amwail lokaia kan a kak mwahu nan amwail loal suwed, pwe ewen aramas kin kapwarehwei, oh, kapwadewei audepen nan kapehde. Aramas mwahu men kin kasalehda mehkot mwahu, pwehki ah direkih me mwahu. Aramas suwed emen kin kasalehda mehkot suwed, pwehki ah direkih me suwed. Okay, so atail koasoi pahn sipala mwahuki, linganki, perenki. Okay, de pahn kasawih aramaso sang ni dahme pwarpwariei sang nan dewesa de nan awa. Iretikitik 36, eri kumwail en ese pwe ni rahnen kadeiko, ia rahnen kadeik, kitail koaros pahn mehla mwurin mehla kadeik. Aramas koaros uhdahn pahn pwukoahki lokaia mwahl koaros me re kin wiahier. Okay, diren kitail kin koasokoasoia, oh, soh, ih likamw. Duwehte likamw. Okay, kitail pil kak koasokoasoia, soh, ih kamwan. Kamwahl, likamw, koasoiaier lokaia mwahl. Eh? Lokaia mwahl. E mahsanih, iretikitik 36, eri kumwail en ese, pwe ni rahn en kadeiko, aramas koaros uhdahn pahn pwukoahki lokaia mwahl. Koaros me re wiahier. Ehu kilelen wekilahn mas loale, kitail solahr iang perenki lokaia mwahl. Ma kitail kapkaperenkihte, kitail anahne repent. Kitail anahne koluhla sohpeisang. Lokaia mwahl kitail pahn pil nohkier pwe dahme pahn wiahiong aramas. Keieu, aramas me koasokoasoio pein kihdi pein ih pwe koasokoasoi mwahl. Okay, mahsen en mour, mahsen en positive, mahsen en kamour aramas, mahsen en kapaiada. Ih me pahn pwarieisang nan owen souleng men. Ahmw koasoi seli pein ih pwe kaidehn. Ahmw koasokoasoia me pein ih, me souleng ah pein ih pwariei kaidehn. Okay, ih sohte mehlel. Pwehki e sansal powe, dahme kin pwariei, kin kasalehda ma mwahu de suwed me wie okohk loale. So, atail mour solahr pahn koasokoasoi seli oh nda, oh I kamwahn de, oh I likamw de, kitail pein kemehlahr, kitail pein kemehkitala. Okay, 37 mahsanih, pwe amwail koasoi kan me pahn kadeik kumwailda, re pahn kasalehda amwail mwakelekel de amwail dipan. Eh? Lang, okay, pak kitail ndahier me kitail souleng, ahpw kitail koasoi aramas pil kak pwuriamwei. Aramas pahn pwuriamwei mehlel, kitail me kin padapadahk pil kin koasoi soahng ka. Okay, so kitail pahn nantihong soahng koaros me kitail wia de koasoia en kaperenda Koht. Okay, pak kitail kin manokehla Koht. Kitail kin manokehla ihs kitail, ih kesempwal en kitail en led by the Spirit. Dah ieu led? Ngehn Sarawi me kin kahluwa lel atail koasoia pe. Pwe ma sohte Ngehn Sarawi loale kakahluwa, kitail pahn kin pwurada kitail lipahned, kitail pwurada kitail koasokoasoia kailok. Kitail pwurada kitail pein kadiarekadahr dahme wie momour loalatail. Eh? Nan Sohn 15, so mwohn ei pahn kohla wasa, Sohn 15, men pwurehngte kalipwalipwa wasa, Madiu 12, out of the abundance of the heart, the mouth speak. Out of the abundance of the heart, the mouth speak. Dahme wie dindir loalata, kailok pwariei. Eh, dindir loalata, mahsen en Koht, mahsen en Koht pwariei. Kahrehda I kak kakehlakaiong kitail, nantihong wadekala mahsen en Koht, memorize la, wiahda atail commitment me kitail pahn kin memorize. Pwehki mahsen en Koht oh dindir wasa. Pwe ansou koaros ih me kin pwariei, eh? Ansou me kitail lelohng, dahme kitail lelohng, pelianki mahsen en Koht. Ma peikasal kohkohdo, kihwei mahsen en Koht pohn dahme kohkohdo peikasalo, me pid pwoson. Okay, me pid sawas en Koht, me pid porohng Koht, me pid open that door. Okay, mehlel kitail kak nda katamanki Koht, ahpw uhdahn katamankin kitail dahme Koht mahsaniher. Okay, kin wie kapakap oh katamanki Koht dah e ngamwahu, ahpw uhdahn kitail pahn katamankin kitail dahme Kauno mahsaniher, pwehki atail pwoson en mie rehn atail Koht. Iretikitik 15, I mean, Sohn 15, iretikitik 7. If you remain in me, my words remain in you, ask anything you wish, and it shall be given. Okay, ma kitail poadohng Kauno, sapwellime mahsen kan poadohng kitail, a soahng koaros kitail en peki, a pahn kohiong kitail. Okay, men kakehlakaiong kitail, kitail en speak faith. Okay, faith, kitail en ahneki pwoson nan mahsen en Koht. So pwoson kaidehn en mihmi wasa, ahpw en kihrdi nan mohngiong, pwariei nan dewesatail. Okay, koasoia kohdo wasa, kitail medewe sang ni atail wadawad, kitail wadawad, kitail medemedewe loson pwongih, kihdihdo en soandi nan mohngiong. Okay, ma I saik memorize, e sohte soandi. Oh I pahn kak wie wadawad, a pwehki e sohte kin soandi, a wai koasokoasoia, a I pein madamadau, ahpw kaidehk mahsen en Koht. Mahsen en Koht powerful. Okay? Mahsen en Koht iei pwoson. So the more we speak word of God, a pahn change atail circumstance of life. Ih kahrepen atail kin kapakap en pwoson, a miracle wiawi. Pwehki dah? Kitail kamehlele. Kitail kamehlele, oh kitail koasoia ni pwoson. A manaman en Koht kin wiawi. Pwehki e mahsanier, ma you abide in me, abide in me wadki ehuong Kauno, oh mweidohng mahseno mihmi rehtail. Eri ansou me circumstance of life kin wiawi, a kitail release the word by faith, a Ngehn Sarawi doadoahngki. Amen. Kalahngan oh kaselehlie.